sa pungwi tong bai khamu na go sial hulugwi tong kha Bubagara le fonokgoi rikha Thansa ni buthai khosoi rikha Bolon to masa pungwi tong bai khamu na go sial hulugwi tong kha Bubagara le fonokgoi rikha Thansa ni buthai khosoi rikha Bochini, oh, hale tabu bochini, no gurai pai mang se gicha baika. No pengon ngai baika. Oh, hale agi bochini, oh, hale tabu bochini, kusung kusung chini no tong nai nai kol phang chung no nai. Chini hano seknari liya tong thai hano dofani chati musung rikha Thansa ni kumbar barkha teleri liya chini hano seknari liya tong thai hano dofani chati musung rikha Thansa ni kumbar barkha bolom to mosa pungwi tong bai khamu na go sial hulubi tong kha Bubagara le fonokgoi rikha Thansa ni bothai khosoi rikha Pani chati Thansa ni khorang hayung no fonokgoi rikha Bubagara le kepalai wnkha Thansa ni khorang khunai rokha dofani chati Thansa ni khorang hayung no fonokgoi rikha hambaya pharo Bubagara no Thansa Mari o chini dofano tangwi thangnai dofani samung imang no mukhang khoi nai nai hambaya pharo Bubagara no Thansa Mari o chini dofano tangwi thangnai dofani samung imang no mukhang khulai nai bolong ko sial hulubi tong kha Bubagara le